Malɛ again, ji̱ gɔal Kuɔth ci ni yɛ ciöl jɔk again kä Friday, lip cäŋ lɔŋä ki kɛ cäŋ rial kɔn rɔ danɛ kä kɛ jɛ, kɛ bi kɔn cäŋ Kuɔth bi kɔn welcome. Kä ruac kɔn kɛ cär te rep kɛ rɔ. Kiɛ further thoughts tin ku kɔn gɛ la rep rɛy ŋi̱i̱c kä min ci kɔn liŋ. Danɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa liŋ, mi gɔaa lɔŋ liŋ pan kɛ kui̱ kä ɣöö thuɔ̱k bɛ yi̱k tim ki kuäär ni Yecu Kritho. Kɛ gua̱n jiɛkni cɛ tiam thuɔ̱kdɛ mëë ca dee näk kä cɛ nyɔk kɛ jiec kɛ ruacni thuk kä Kuɔth. Mɛ lep ëë ca ro̱o̱n nhial ca lɛp kɛ jɛ ca Jɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th gua̱a̱th in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kä cua thinduk matdä ruacni Kuɔth cua wä nyuɔ̱th thi̱n kä ti luëë Kuɔth diaal thi̱n. Col Kuoth kɔn jɔk kä ɣöö banɛ rietkɛ banɛ kɛ nyɔk kɛ nhök. Cɛ ni kɛ nhök kɛ cɛ ka̱m kɔn kɛ nhiam kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä Pastor Gatcut bɛ welcome. Kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ luäk kɛ cär tin dee kɔn kɛ rep rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ɛn bakɛ liɛn kɛ kui̱ nɛɛni da̱ŋ rɛw. Ɛn thank you Baba. Ci ni ciöl jɔk again. A jɛn Kuɔth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc luaak kɛnɛ päl dueer. Ni kam liak, ni kam Kuɔth Kuäär, kɛ wec kɛ yop kɛ ci kɔ gak. Ni thaani ni diaal ti ci wä ti. Kä ci kɔ la mat kɛɛl kɛ gua̱a̱th mɛ kɛ wä bakɛ thuk ni gɔw bakɛ kɛɛl. Ɛn rep nɛy kɛ bo̱th nɛy rɛy liɛŋda kɛ ruacni Kuɔth. Ti̱ti̱. Rɛy da̱k kɛ bakɛ te rɛy du thi̱n i̱ ti diaal i̱ cot i̱ Kuɔth mi ti. Ya, mal i̱ ji̱ Kuɔth cä luny kä yɛ. Cä luny kä yɛ kɛ cäŋ ɛn bäkɛl liɛn kä juɔk. Cäŋ lɛp kɔnɛ. Cäŋ lɔŋkä. Ya, cärɛ den banɛ rɔ rep kɛ wanɛ mɛ kɛ tin ci Baibol kä lat. Ti ci Baibol kä lat ti. Go̱r wä bi kɔn dääk ŋäth kä ruac Kuɔth. Kɛnɛ dääk cieŋ ni ɣɔaa bi kɔn kɛ ŋa̱c. Ruac nɛn kä min ci Kuoth a ka̱m kɔn ca nyɔk kɛ riet, ca nyɔk kɛ riet kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Go̱r wä wee dee naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p nhɔk lɔcdɛ jɛ dee naŋ kɛ jɛ. Kɛn yiey diaal tin jiäk cikɛ dup rialikä ti bikɛ cär nath ri̱t kɛ kɛ. Bi kɛn kɛ luɔc kä ŋu, bi kɛn kɛ luɔc kä tin nhɔk kɛn kɛ. Ba thuɔ̱k cu pal in thɔŋɔ. Kɛn ci Kuɔth tin ci wee bi nɔmɔ rɔm thi̱n. Ba cu guic ni kɛ ce̱tkɛ nɛy ti jiäk ti ca go̱r rɛy gɔaa ɛmɛ. So mi cɛ tuɔɔk kä kɛ kɛn dämani kɔn dee kɔn kɛn nyiemani kɔn dee kɔn. Ɛ cikɛ riɛk ti bɛc bɛc jek. Rɛy ŋäthkädiɛn. Ɛŋu ku kɔn lɛ pen riɛk ti bɛc bɛc walɛ mi ti kɔn thinɛ. Min pen kɛ kɔn kɛ riɛk ti bɛc bɛc kɛn gua̱a̱th ti kɔn thinɛ. Kɛn min go̱o̱r Kuothɛ i̱ bi ro̱ŋ ce̱tkɛ mëë ci ro̱ŋ kɛnɛ i̱ tëë kɔn rɛydiɛn. Kɛnɛ ro̱ŋ rɛydan. Ca wä Kuoth pälɛ lɔcdɛ piny bä. Ko go̱o̱rɛ jɛ thilɛ ram kɛl kä kɔn mi bi bath. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn diaal kɛ. Dup diaal te pal kɛ kɔn tɔ. Ko Cɛytan cɛ ruac Kuɔth cɛ muc kɛ dup ti ŋuan. Kä cɔɔl kɔn i̱ ciöt Kuɔth in kɛl. Kä Baibol in kuɛn kɛ jɛ Baibol in kɛl. Ku tɔ diaal tɔ kuk lɛ ben kä ŋa. Banɛ jek ku bäkɛ kä Cɛytan. Ɛn Cɛytan bä cäŋ kɛn ni tin dɔ̱ŋ ca kam thuk Kuɔth ti gɔw. Ya bikɛ tekɛ ti rual bä rɛydiɛn. Ce̱tkɛ mëë ci jaak bä cikɛ tekɛ ti kui̱ rɛydiɛn ti rual kɛ kɛ. Aŋu dee pen kɔn nɔ ɣöö cikɛ dee tuɔɔk kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ya ɛn bikɛ tuɔɔk. Dämani kɔn ti kɛn nyiemani kɔn ti kɛ ŋa̱thdiɛn. Ca kɛ näk, ca kɛ kuny, ca kɛ cieŋ jiäk, cikɛ bɛc bɛɛc, ci kɛn kɛ rut. Cieŋ kɛ ni kɔak kɛnɛ gua̱th ti ci raan dee cieŋ thi̱n. Cikɛ ŋot lat kɛ ruac Kuɔth kɛ pɛk luaŋ kɛ diɛn kɛɛliw. Kɛn wi̱i̱ nɛni ŋäthkä nin, ŋäthkä ti̱ti̱. Ti ca rɔ runy ti kɛ kul, kɛ ŋäni, kɛ kul cuali, kɛ kul cuali puc, kɛ bieyni cuali. Ya, canɛ ruacdiɛn liŋ kä ŋi̱i̱cni ti ca ŋi̱i̱c kɔn. Ya, ci kɔn bi lɔ loc thi̱n kɛ ɣöö canɛ kɛ liŋ, banɛ kɛ wä guɔ̱ɔ̱r kä kɛn ŋi̱i̱cni ti diaal. Riɛk kɛ ca ka̱m kɛ riɛk mi di̱i̱t. Ni ti ca cieŋ jiäk kɛ run ti 156. La di ca bä kä kɛ bi thuk bi ŋot go̱r kɛ kɛ bä. Kɛn tɔ wä kä jiɛc rɔ tɔk kɛ mat. Cua jɛ car i̱ cɛ bi tuɔɔk kä yɛ, kä cɛ bi car i̱ cɛ bi tuɔɔk kä. Mi wä gɔɔy puɔ̱nykä Kuoth jɔɔc rɛy ŋäthkä a banɛ rɔm. Bɛ tekɛ ti ba lo̱k kä kɔ. Ti ce̱tkɛ ti ca lo̱k kä kɛ. Mëë di̱i̱t ëë lo̱k kä kɛ lo̱ŋ ɣöö ŋu riet kɛ naath ɔ. Ma naŋ kɛ naath in dup mɔk kɛ jɛ mɔ. Ku wa ca kɛk Kritho ca mɔk. Jɛ mëë juɔc kɛ jaak kä Jerusalem. Tha̱a̱ŋdiɛn pi̱i̱r gua̱th ti kɔ̱kiɛn. Mɛn kɔn ma bɛ ti gua̱a̱th ben banɛ pi̱i̱r. Nɛy ti bi jɛ kɛ TikTok kä kɔn. Bikɛ pi̱i̱r gua̱th kɔ̱kiɛn. Cɛ tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cuɔ̱ŋdan rɛy nhɔkä rieni Kuɔth. Bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m lɔaac cäŋ tëëkɛ nɛy ti nyiir kɔn bä. Kä lat kɛ kɔn ɛ jiäk ci loc kɔn bä baath. Ko min ŋäc kɔn ɛ ca rialikä kɛ kui̱dan. Ro̱ŋ ni jɛn kä min dee kɛn rialikä kɛ kui̱dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ko ɣɔw ci kɔn a ŋa̱c thi̱n mi ti thi̱n mi ji̱ kɛ thi̱n. Ŋut dee kɔn a jek kɔ mi ku kɔn ɣɔw guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nyin kɛ diaal. Ɛ Yecu cäŋ jek kɔn kɛ nyin ɣɔaa diaal ti kä banɛ tëkdan bath ŋut bi banɛ jek. Ani cuɔ̱ŋnɛ ɛ bum. Ca kɔn moc kɛ riet cum kä bok gɛm kä min cɔal i̱ Great Controversy. Riet cum kä min ca ka̱m kɔn bi yɛn ɛ wä kuɛn thi̱n. Ɛ riet mi gɔaa mi dee kɔn naŋ nhiam rɛy bumä rɛy ŋäthkädan kɛ ruac Kuɔth. Kä kath in dɔ̱diɛn mëë ca lat ɛ French. Mëë ca lat ɛ French cɛ lat ɣöö cɛ Kuoth lo̱k. Cɛ ruac Kuɔth cɛ woc. Cɛ guɔ̱ɔ̱r, cɛ ruac Kuɔth cɛ woc nɛy tin jiäk kɛnɛ yiey tin jiäk. Cikɛ rɔ rialikä. Ɛŋu bi kɛnɛ dɛl ɔ? Bika cuɔm nath. Kɛ ɣöö ca mi ci Kuoth ɛ lat ɔ ca bi guɔ̱ɔ̱r. Ba guɔ̱ɔ̱r min lät kɛnɛ. Ɛn Baibol ɛ jɛn buay in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Min bi kɔn bo̱th ɛ dup kä kɛn kä a cia duɔ̱ɔ̱p ɣɔaa mɛ min tumɛ kä nyiriɛn. A jɛ min gua̱c kɛ kɛ. Yecu kɔn nyuɔ̱th dup da̱ŋ rɛw. Dup da̱ŋ rɛw duɔ̱ɔ̱p kɛl thia̱k ɛ lo̱ŋ kä duɔ̱ɔ̱p kɛl bɛcɛ. A duɔ̱ɔ̱p in mith kulɛ gɔaa lo̱ŋ kä kɛn dup da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. A duɔ̱ɔ̱p in bɛc bɛc. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t mɛ mi ji̱ kɛ nyin kɛth kä lɔaac diaal thi̱nɛ. La kuri ci ni ja kän riet mi jɛ tɛn mɛ duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t mi la kän a naŋ ni kä ji̱ ɣɔaa tin kui̱c Kuɔth. Kɛ pa̱ny kɔn kɔn kuri ci ni. Ram mi bi duɔ̱ɔ̱p jakä di̱t ba raan kärɔa. Kä duɔ̱ɔ̱p mi wëë kuɛ ba car min ci ka̱m Kuoth kɛɛliw. Ɛ ɣöö thil ti go̱o̱r kä kɛ nyin wa̱a̱ bi ciaŋdi wä kɛɛl kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Yiëë Kuɔth thilɛ ram mi dee guɔk. Mi cɛ thia̱a̱ŋ rɛydan kɛnɛ cär kɔn. Ca kɔn dee guɔk kä cuayɛ lɛl inɛ kä cuayɛ lɛl. Mi ka̱n jaa guɔk. Ɛn ɣöö dee kɛnɛ ta̱a̱ kiɛ dee kä guɔk kä cuayɛ lat. Mɛn kɔn bä ca kɔn bi guɔk. Min dee la̱r kɔn wanɛ mɛ, kä min ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ. Ɛ kɛn ciaŋ mi jiääk ni ben. Min bi kɔn riil kɛ jɛ, min bi puɔ̱ny dual kɛ jɛ. Banɛ rɔ bar ce̱tkɛ mëë ci lac rɔ bar. Rɛy nath. Dual kɛ ɣöö ba puɔ̱ny näk. Ɣän i̱ luɔ̱cni wi̱dan kä Kuoth kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä lanɛ min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn dee ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ɛ la̱t naath. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in bi kɔn ɛ la̱tdɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci muth thia̱k kɛ ɣöö bɛ ɣɔw kum. Mi wä muth ɣɔw kum thilɛ ram mi bi te lua̱ŋ kä bɛ ruac Kuɔth lat. Ba kɔn guɔk, banɛ rɔ kum gua̱n ti tiani ti canɛ nyuuth thi̱n kä dual. Mi ce̱tkɛ mëë ci jaak rɔ gak duel kɛl. Mi ca thi̱i̱ kal wä gɛŋ ŋäraar. Bɛ tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Duŋ kui̱c kɔn ɛ ba nɛy. Kɔn nɛy ti ruac ti kä ŋa̱th walɛ. Bi kɔn jek ɛ tëk. Ya ŋa̱th ɛ jɛ. Kiɛ diɛw ɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi tha̱a̱ŋdan, bi ri̱wdan jek ɛ tëk. Cäŋ bi tha̱a̱ŋdan tɛth niɛ. Dee kɔn buɔ̱m kɛ ɣöö ni cia tok kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Ci thia̱k ni gua̱a̱th in bi ben kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci kak pur rɛy buath. Ci bɛl ku pith cikɛ dony. So ci ku bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th in kukɛ raar kɛ jɛ kiɛ bi dɔlikiɛn kiɛ li̱i̱t ɛ. Ci buɔth ku rɔɔth ɛlɔ̱ŋ. So la lɔcdu a tɛth mi ci gua̱a̱thdiɛn cop. Ɛ ci kɛ jek. Min ca rialikä kɛ kui̱dan ni Kuoth. Ci thia̱k ni gua̱a̱th in banɛ jek ɛ. Ci thia̱k ni jɛn. Ji̱n amɛ ci te rɛy Kuɔth kɛ run ti 50, 30, 40. Näthɛ ji̱ gua̱a̱th thia̱k. Kɛ ɣöö tia̱k go̱o̱r tuɔɔk ni ɛn täämɛ. Kɛ kɛn ti ce̱tkɛ tëë ca cäp bä gua̱a̱th ëë tuɔɔk kɛ jɛ ba thuk Kuɔth thuk ɣɔw ya̱r kɛ jɛ. Bakɛ ya̱r ɛn täämɛ mɛ ruac kɔnɛ. Ji̱n amɛ go̱o̱r ɣöö bi thuɔ̱k Kuɔth go̱o̱rɔ. Go̱o̱rɔ kɛ gua̱a̱th kɛn muth ni di̱tɛ. Läŋ wi̱cdu thi̱n. Cu liŋ ni ŋa̱a̱k. Kä guiecni ni Noa te te kɔn thi̱n tin tääm. Ku mith naath kä mathkɛ. Kuän kä kuän kɛ kɛ. Lɛn lɛn mi car ɛn duɔ̱ɔ̱p in wä kɔn thi̱n ɛn täämɛ. Ci kɔn te thi̱n gua̱a̱th i̱ tin ɔ wä thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ. Pac kɔn ben ben. Pac liŋ kɔn kɛ Yecu. Kɛn ta̱mɛ mi guic kɔn ni̱n kɛ te kɔn thi̱n ti. Ci ni mi cikɛ ca̱a̱t kɛ ni nɔ wä puc. Kɛ ku naath kɛ pek lɔaacdiɛn. Thilɛ kuën limit. Kä te luaac kuën bä ca rep kɛ rep mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ mëë ci nɛn nɔ jɛ rɛp kɔnɔ. Ko ba kɔn wi̱c gua̱n diaal ti go̱o̱r. Ɛn i̱ jak dini. Guic nɛ mɔ lɛt ɔ ɛn täämɛ. Bɛc diaal in ci tuɔɔk. Wä cɛ tekɛ lath mi di̱i̱t. Ci thuk ŋäthkä, ŋuɔ̱t Kuɔth, ciaŋ matkɛ, ji̱ cieŋ kɛ wi̱i̱ amäni duɔl Kuɔth. Ci ben ca kɛ dueny piny kɛ gua̱a̱th i̱ dan kä ba kɛ dueny piny bä kɛ gua̱a̱th mɛ. Ko bi nɛy diaal bikɛ ŋu lɛl. Bi nɛy diaal tetkiɛn kam nhial lo̱kɛ Kuoth. Ca ŋut Kuɔth go̱r kä ca Kuoth puɔ̱nydɛ go̱r. Bia jek kä gam min di̱i̱t kam Kritho kɛnɛ Cɛytan. Ciök 20:86. Mi wi̱i̱ kuɛn bi ji̱ luäk kɛ gɔaa ku bi ji̱ nöŋ mɛ ca lat ɔ. Mi ci duɔl Kuɔth, mi ci bi guɔ̱ɔ̱r ni min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱diɛn. Lot ni ɣöö dee duɔl Kuɔth car kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi ci bi wä kɛɛl kɛ duɔl Kuɔth. Ɛn guɔ̱ɔ̱r ni buay Kuɔth ɛmɛ. Mi canɛ jɛ kɛ kä lanɛ kɛ jɛ. Wanɛ wä nhiam, i̱ di ni diaal, kuanɛ ti diaal, kuanɛ kɛ diɛl guic. Kɛ yiëë kä bi ciaŋ Kuoth kä, ciaŋ Yiëë mi ro̱ŋ. Ci duŋdɛ bia wä kɛ path. Bia jek kä 3:16. Ɛn liɛŋnɛ thiecni tin ca thiec wanɛ mɛ. Thiec nhiamdiɛn mɛ. Thiec nhiamdiɛn mɛ ruacɛ kɛ kui̱ cäkɛ kanɛ ciɛk. Ruacɛ kɛ kui̱ cieŋni diaal kɛ kui̱ gua̱c kɛ min di̱i̱t tin ca nyoth. Kä French Revolution. Ɛn French Revolution mëë lätdɛ a lo̱kdɛ kɛ ruac Kuɔth. Mi ci nɛy diaal wä wek kui̱ gua̱n tɛ̈r. Kɛn gua̱a̱th i̱ da̱ŋ ci ruac Kuɔth dee cop bä kɔn cɛ te nɛy ti ci cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth. Ci thuɔ̱k mɔ ci tim cɛ kɔn cop kɛn gua̱a̱th inɛ. Ti ŋak nɔmni ti ŋuan ti ŋak kɛ wä thilɛ wä Kuoth. Kɛn ti diaal i̱ ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kɛn i̱ ti pɛl pɛl. Kä guecdan kɛ rɔ kuanɛ ka̱n thiec kɛl ɛmɛ ɛn ɣöö thilɛ wä Kuoth. Ce̱tkɛ min ca lat ɛ ji̱ Fred. Kɛn ti diaal ti ci guic kɔn kɛ ti ti go̱o̱l. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn mi ci rɔ mɛt pɛr kɛ tuɔɔk kä kärɔa. Mi banɛ nɛn, banɛ mɛ ca kulɛ larɛ kɛ nɛy ti thilɛ ɣɔw Kuoth banɛ kulɛ ŋäth. Mi ŋäc kɔn ɛ cɛy-tan ɛ gua̱n kackɛ. Ni tukɛ ɣɔaa. Amäni ɛn te ba lat ɛ naath ti kɛn gua̱a̱th mɛ bikɛ ben witness. Bikɛ ben kä gua̱n kackɛ. Ku go̱o̱r ɣöö yɛrɛ wi̱dan rɛy ŋäth kä mɛn ti kɔn thi̱n. Ya rol mɛ cɔal Western world mɛ. Ya ŋuɛ̈ni diaal cikɛ jiɛɛn. Ca ruac Kuɔth go̱o̱r. Kua kuɔr nyin teth kä lɔaac ti lat ɣɔw kɛ i̱ kɛ thuɔɔk. Run ni ɣöö ɛn ci guut ɣɔaa ci kɔn bi car ŋot ɛnɔnɛ. Ɛn ɣɔw cä rɔ pɛr kɛ cak, cä rɔ dee mɛ cak ruaali. Ɣɔw ti kɔn thi̱n tëëkɛ cak. Cäŋ in bɛ ben in cääkdɛ. Bi ram mi ciɛ lo̱k in dee thuɔ̱k mi guɔ̱ɔ̱r mi ci Kuoth a larɛ. Jɛn gua̱a̱th in bɛ ŋa̱c thi̱n ti ɣɔw kɛ cääk. Kä cɛ baŋkɛ, cɛ kɛ bath kɛn gua̱a̱th mɛ. Kä min diɔ̱ɔ̱kdiɛn, mi ro̱ŋ i̱ ci Jɔ̱ɔ̱n nɛn kä sanctuary. Mi ci Jɔ̱ɔ̱n nɛn luaak Kuɔth ro̱o̱l nhial. Ɛ nyuuthɛ ca nyuuthɛ. Tëëkɛ mi dee luäk kɔn rɛy ruac Kuɔth. Sanduk mat kɛ ruac Kuɔth. Ɛn te luäk Kuɔth thi̱n. Luäk kɛ luäk Kuɔth kɛ luäk ro̱o̱l nhial kɛnɛ piny. Kɛn luäk ro̱o̱l nhial kɛnɛ piny. Kɛ kɛ luäk tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn bä. Ci bi cieŋ kɛ kɔn kɔn ji̱ wet mɔ. Thilɛ kɔn luäk kɔ̱kiɛn ti dee kɔn kɛ cak go̱l kɛ ti dee Kuoth kɛ nhɔk. Ɛn mi lɛ raan ɛ jɛn. Mi ti ŋut mi ti guic kɔn kiɛ luäk mi guic kɔn rɛy luäk ni cɛ rɔm. Jɛ luäk in go̱o̱r Kuothi kä go̱o̱r ɛ kɛ jɛ. Ɛ wä bi kɔn wi̱dan luɔc thi̱n. Go̱o̱r ɛ bi luɔt ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Mɛ ci dee ro̱ŋ kɛ jɛ mɔ kä ji̱. Kɛnɛ min dee ro̱ŋ kɛ jɛ kɛ ji̱ kɛ ɣä. Ciɛ wä te kɔn kɛ luɔ̱ŋ mi te kɔn yop lueek. No. Lueek duŋ mi te raan kɛ luɔ̱ŋ kɛ wä dee kɛ yop ciɛ ci Adam kɛ yop. Lueek mi te kɛ luɔ̱ŋ kɛ wä dee raan, te raan kɛ luɔ̱ŋ mi dee yop ni kɛ ciɛ ca kɛ yop ɛ ji̱. Ɛ ji̱ Sodom. Ci Yecu dee lɛ li̱w kɛ kui̱dan kɔn ji̱ dueer. Canɛ thol. Ram ba kɔn kɛn kɛ jɛ ɛ Yecu. Duuk kɛn lueek jiɛ. Te Kuoth kɛ cak mi cɛ rialikä. Kä ŋa̱thdan kɛ Yecu mi bi kɔn yop lueek. Jal rɔɔkä. Kä bä rɔ rialikä. Ko banɛ lueek Kuoth yop. Mi ci kɔn thil mat ruac kɛ Kuoth Nhial, a ci lueek kɛ thil gua̱a̱th rɛydan kiɛ rɛy cäri kɔn, rɛy ŋäthkädan, rɛy nhökädan kɛ jɛ. Ku kɔn a wä nikä. Kä naŋ a kɔn ni ɛn ca̱rä gua̱c kɛ min ci Kuoth a lar ɔ. Ca mandɔɔŋdan kɛnɛ gua̱ndɔɔŋdan ca kɛ bath jɔɔr. Aŋa bath kɛ jɔɔr ɔ? A gua̱n jiɛkni. Tëë bath kɛ jɔɔr kɛ jɛ, cikɛ thuɔɔk kɛ ka̱a̱cni. Ci ben duuni kɛn rɛy kä mi di̱i̱t mi ci kɛn a dee mi luäŋ. Ci kɛn a dee mi luäŋ kɛ luɔ̱ny thi̱n. Ci lɛ jiɛɛn ni Kuoth puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ wä luny rɛy kä. Ɛn yɛn kɛ ɣän ca kɔn luny Kuoth rɛy kä. Kä riɛk kɛn cɛ kɔn luny thi̱n. Go̱o̱ri jɛ banɛ wee wä nhiam kɛ ŋa̱thdan kɛ jɛ. Amäni mi canɛ pek ɛn ci Kuoth a lar jɛ ni bi ti diaal wä guur thi̱n cop. Canɛ thia̱k kɛ cuɔp thi̱n. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ poth kä bɛ yɛ kaŋ rɛy wäär kä mi jɛ kɔn nööŋ thi̱n. Kɛ luaŋ puth kä baaŋ kädɛ. Kɛ canɛ kɛ kui̱ Kuoth kɛ cäŋ kɛn laŋdɛ. Mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kuoth cakɛ da kä Kuoth kɛn kä da. Ci nɛy la loc tɛth Kuäär. Ku cakɛ cäŋ kä bäkɛl ɛmɛ ciɛ kam kɔ. Ku bakɛ thuk tin gɔw ti̱ti̱ bakɛ kä lat kɛ jɛ. Rɛp kɔ kɛ cär nɛɛn ku diaal. Tëë ci cuuc. Kɛ thuɔ̱k kɛ ci ka̱m kɛ. Ci kɛn ɛ go̱o̱r Kuäär dee kɛn ɛ päl pɛ̈ɛ̈. Ci kɛn ɛ go̱o̱r dee kɛn ɛ päl kɛ ruac naath. Ci kɛ ka̱m buɔ̱m lɔaac mi ci kɛn ɛ tiaam. Ka̱ny diaal tëë ci rɔ jiɛc kɛ kui̱ ruaacni. A cäŋ ca pa̱nykiɛn bath ca rimkiɛn wuɔth piny. Ŋot kɛ kɛ mi ruac kɛ ce̱tkɛ Ɛbɛl. Ɛn Kuäär bo̱th nyin ku kä gaŋkɛ. Kä ti niɛŋkɛ ti ruaacni ti̱ti̱. Puɔth liɛŋdiɛn kä lɛp lo̱ckiɛn kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k ɛmɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛ ci gal. Mëë ci Yecu jɛ lar ci gua̱a̱thdɛ thia̱k kɛ ɣöö bi cop. Kä guut gua̱a̱r ram kɛl. Thil ram ŋäcɛ. Ɛn lɛp ji̱th kɔ kä lɛp lo̱c kɔ. Kä kɔ cuɔ̱ŋ kɛ bum rɛy riɛn ti̱ti̱. Thiecä ji̱ kɛ kui̱ dol kä duni Seventh Day Adventist kɛɛliw. Kɔ cuɔ̱ŋ kɛ bum rɛy thok kädu mi ci nyuuthɛ. No̱o̱ni mɛnhkɔ kɛnɛ watkɔ kɛ dämanikɔ kɛ gaatkɔ kɛ nyiɛɛkɔ. Lunyni kɛ jɔk gua̱a̱th ci wä wä naŋ thi̱n. Ni kam liak kä ci ni kam puɔ̱ny. Kä lɛ ni ta luaac mi di̱i̱t. Ti ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ, ɛnɔnɔ. Amen, amen.